t'imagines, fillette, fillette, si tu t'imagines que ça va, que ça va, que ça va durer toujours. La saison des arts, la saison des arts, saison des amours, ce que tu te gourres. Fillette, fillette, ce que tu te gourres. Si tu crois, petite, si tu crois, que ton teint de rose, ta taille de guêpe, tes mignons biceps, tes ongles d'émail, ta cuisse de nymphe et ton pied léger. Si tu crois, petite, que ça va, que ça va, que ça va durer toujours, ce que tu te gourres. Fillette, fillette, ce que tu te gourres. Les beaux jours s'en vont, les beaux jours de fête, soleil et planète tournent tous en rond. Mais toi, ma petite, tu marches tout droit vers ce que tu vois pas. Très sournois s'approche la ride véloce, la pesante graisse, le menton triplé, le muscle avachi. Allons, cueille, cueille les roses, roses de la vie, roses de la dalle, sois la mère étale de tous les bonheurs, de tous les bonheurs. Allons, cueille, cueille, si tu ne fais pas ce que tu te gourres. Fillette, fillette, ce que tu te gourres. La la, la la la. Les roses de la vie, cueille, petite, cueille. Oui, cueille, cueille. Le début et la fin. Au petit jour naît la petite aube, la micro-aube. Puis c'est le soleil, bien à plat sur sa tartine. Il finit par s'étaler, on le bat avec le blanc des nuages et la farine des fumées de la nuit. Puis le soir meurt, la toute petite crêpe, la crépuscule. De l'information nulle à une certaine espèce de poésie. C'est bien vrai qu'il faut dire il neige quand il neige. C'est comme ça qu'on se fait comprendre. C'est en disant il neige quand il neige que c'est agréable de faire la conversation avec des gens qui disent que c'est le temps qui veut ça, qu'il neige quand il neige. C'est comme ça qu'on vit en société sans difficulté aucune, et c'est comme ça qu'on se fait des amis. Et c'est si facile de dire il neige quand il neige, plutôt que de dire il pleut. En effet, c'est prétentieux de dire il pleut s'il neige. Mais où la poésie va-t-elle se nicher dans tout ça? Dans un flocon. Dans un flocon de neige, arrosé de Marsala. Un jour d'été, sur la grève d'une plage au Sahara, ou si l'on dit, tiens, mais il neige, c'est un peu au hasard, comme ça. Il faut de tout pour faire un monde. Il faut des vieillards tremblotants. Il faut des milliards de secondes. Il faut chaque chose en son temps. En mars, il y a le printemps. Il est un mois où l'on moissonne. Il est un jour au bout de l'an. L'hiver arrive après l'automne. La pierre qui roule est sans mousse. Bélier tondu gèle au vent. L'herbe pousse. Que voilà de désagréments.
chaque arbre vêt son linceul blanc. Le soleil se traîne, tout jaune. C'est la neige après le beau temps. L'hiver arrive après l'automne. Quand on est vieux, on est plus jeune. On finit par perdre ses dents. Après avoir mangé, on jeûne. Personne n'est jamais content. On regrette ses jouets d'enfant. On râle après le téléphone. On pleure comme un caïman. L'hiver arrive après l'automne. Envoie ! Prince, tout ça, c'est le chien à dents. C'est encore pis si tu raisonnes. La mort t'a toujours au tournant. L'hiver arrive après l'automne. Un arbre sans une branche, un oiseau crie en dimanche, l'herbe rase par ici. Des godasses pas étanches, très peu d'atouts dans la manche, une sauce à l'oignon frit. Un phoneau sur une planche, un accordéon qui flanche, des chats, des rats, des souris. Un vélo coupé en tranches, un coup dur qui se déclenche, des voyous, des malappris. Un vague vive la Franche, par un Auvergnat d'Avranche, les Kabyles, les Sidis. La putain qui se déhanche, un passant séduit se penche, c'est 100 sous pour le chéri. Des cheveux en avalanche, des yeux, non, c'est des pervenches, belle fille de Paris. Ma tristesse qui s'épanche, la fleur bleue ou bien la blanche, et mon cœur qu'en a tant pris. Et mon cœur qu'en a tant pris à Saint-Ouen, près de Paris. Poème avec des points de suspension. Le monsieur se balade. Il lui tombe un pot de fleurs sur la gueule. C'est la faute au voyou. Pourtant, il n'y a pas de voyou à l'horizon. Ils sont tous à la salle Pleyel. Ils écoutent du Mozart. Alors, c'est la faute au courant d'air? Non, l'air est calme et mou, sordidement plat. Un air incapable de renverser du réséda ou du géranium. Alors, il l'a pourtant bien reçu sur la gueule, le monsieur, le pot de fleurs, pendant qu'il se baladait. Alors sans cause, sans raison, on ne sait pas. C'est un problème. Et le monsieur s'en va, il se tamponne le crâne avec des produits aseptiques. Il ne croit plus à rien.
Venez, venez, petits oiseaux, venez vous bercer dans mes bras. Vous êtes lourds comme des petits pois et je suis faible et débile. Vous avez chié sur les ferrures des fenêtres et les culottes des maréchaux. Vos excréments, petits oiseaux, font le charme de Paris, peut-être. Il y a des petits voyous qui vous font des misères et vous chassent à coups de cailloux. Ce sont de petits salauds, pervertis par le lait grenadine et le maniement des électriques guitares. Mais la jeunesse n'a pas été comme ça de tout temps. Ah, mais non, ah, mais non. Mon grand-père qui a perdu la guerre de 70 et mon père qui n'a pas perdu celle de 14. Et moi-même qui ai vaillamment résisté en 40 aux envahisseurs. Mon grand-père élevait des poissons rouges. Mon père aussi élevait des poissons rouges. Moi-même, j'élève des poissons rouges. C'était autrement distrayant. Et moral. Que me veux-tu, fleur de cocktail? Je t'ai assez vu, battant de l'aile. Vends un whisky, fleur de cocktail. Je t'ai assez vu, je t'ai assez vu. Y'en a comme ça des myriadelles qui veulent aller dans les cocktails. Montrez-leur-moi sans quant à soi et leur surmoi et leur dessous d'elle. Ici et là dans les cocktails, moi je m'enfuis à tire-d'aile. Quand je vois ça dans les cocktails, faut bien pourtant que ceux qui aiment ça boivent un coup d'aile puisqu'il y en a. N'écoutant que ça pendant ce temps-là, les hirondelles fleurs de cocktail, toujours fidèles, viennent voir l'aile, voir le whisky, montrer leur ça, montrer leur su et parler d'elle dans les cocktails. J'ai assez vu, j'ai assez vu. Ce sont des messieurs Tripsia. Ils s'assoient sur des chaises en rotin, sur des chaises avec des ornements, des paillettes, de la verroterie. Ils s'assoient sur des chaises très bien pour dire des choses très bien. Ils disent des choses pleines de pensées, d'idées, de conneries, quoi. Des conneries très bien. En mettant l'orthographe à tous les mots, une orthographe très bien. Et lorsque les messieurs très bien ont fini de dire leurs conneries très bien, prononcées avec une orthographe très bien, on leur sert des consommations très bien, du pipi de chat, de l'urine de chèvre et du whisky. Très bien, très bien, très bien. Dès que ça brille, je suis hors de moi. J'hésite pas un seul instant et je bondis sur ma proie. Je suis une croqueuse de diamants. Cette élégante duchesse connue, faubourg Saint-Germain, cousine d'une princesse et qu'a des rois pour cousins, a reçu du prince de Naples les plus beaux, les plus gros diables. Elle les a sur les doigts, sur les mains, elle les laisse courir là. Eh bien moi, ah moi, je suis une croqueuse de diamants. Il me faut de ces trucs-là, la pelle. Je le déguste sans poivre ni sel. J'aime quand ça me crie sous les dents. Du plus loin que j'en aperçois, j'hésite pas un seul instant et je bondis sur ma proie. Je suis une croqueuse de diamants. La plus costaude des athlètes qui a gagné tous les concours, la championne de bicyclette qui est la vainqueuse des six jours. Si elle voulait m'écouter, triplerait leur performance, supprimer le chocolat le matin, déguster trois carats, trois bien à jeun. Oui, car n'est-ce pas moi, je suis une croqueuse de diamants. Le
qu'il convient à ma nature. J'aime quand ça me crisse sous les dents, dès que ça brille sur de moi. J'hésite pas un seul instant et je bondis sur ma proie. Je suis une croqueuse, croqueuse de diamants. Oh yeah, de diamants. Oui, alors j'ai lu dans un journal du soir un article assez cocasse. Je vous le livre, vous le jugerez vous-même. Regarde. Un jour vers midi, sur la plateforme arrière d'un autobus à peu près complet de la ligne 84, un personnage au cou fort long qui portait un feutre mou entouré d'un galon tressé au lieu de ruban, interpella son voisin en prétendant que celui-ci faisait exploit de lui marcher sur les pieds chaque fois qu'il montait ou descendait des voyageurs. Il abandonna d'ailleurs rapidement la discussion pour se jeter sur une place devenue libre. Deux heures plus tard, on revit ce quidam devant la gare Saint-Lazare avec un ami qui lui conseillait de diminuer l'échancrure de son pardessus en en faisant remonter le bouton supérieur par quelques tailleurs compétents. Voilà. Réactionnaire. Naturellement, l'autobus était presque complet et le receveur désagréable. L'origine de tout ceci, il faut la chercher dans la journée de 8 heures et les projets de nationalisation. Et puis, les Français manquent d'organisation et de sens civique. Sans ça, il ne serait pas nécessaire de leur donner des numéros d'ordre pour monter dans l'autobus. Ordre est bien le mot. Ce jour-là, nous étions bien 10 à attendre sous un soleil écrasant. Et lorsque l'autobus est arrivé, il y avait seulement 2 places et j'étais le 6e. Heureusement, j'ai dit justice en montrant une vague carte avec ma photo et une bande tricolore en travers. Cela impressionne toujours le receveur et je suis monté. Naturellement, je n'ai rien à voir avec l'ignoble justice républicaine, mais je n'allais tout de même pas rater un déjeuner d'affaires très important pour une vulgaire histoire de numéro. Sur la plateforme, nous étions serrés comme harengs en caque. J'ai toujours détesté cette promiscuité dégoûtante, quelquefois compensée par le charmant contact du trémoussant arrière-train d'une mignonne midinette. Jeunesse, jeunesse. Mais ne nous excitons pas. Du reste, ce jour-là, je n'étais entouré que d'hommes dont une sorte de zazou au cou démesuré et qui portait une tresse en lieu de ruban autour de son chapeau de feutre mou, comme si on ne devrait pas envoyer tous ces gens-là dans des camps de travail. Pour relever les ruines, par exemple, celles des anglo-saxons surtout. Eh bien, voilà-t-il pas tout à coup que ce morveux prétentieux se permet d'insulter un ancien combattant, un vrai, de la guerre 14-18. Et ce dernier qui ne répond rien. On comprend quand on voit des spectacles pareils que le traité de Versailles ait été une loufoquerie. Quant au morveux, il a vite été s'asseoir dès qu'il a vu une place libre au lieu de la laisser à une mère de famille. Eh bien, ce morveux prétentieux, je l'ai revu 2 heures plus tard devant la gare Saint-Lazare, avec une autre zazou de son espèce, et ils se promenaient tranquillement de long en large en train de parler de leur vêture, au lieu d'aller casser la vitrine d'une permanence communiste et de brûler quelques bouquins. Pauvre France! Omnéoptop. Un jour de calicule, sur un véhicule où je circule, gesticule un funambule au bulbe minuscule, à la mandibule en virgule et au capitule ridicule. Un somnambule l'accule et l'annule. L'autre articule crapule, mais dissimule ses scrupules, recule, capitule et va poser ailleurs son cul. Une île à prule. Je le revule devant la gule, c'est l'azule. Il discule à propos de boutule. De boutule de par-dessus.
subjectif. Aujourd'hui, j'inaugurais un nouveau chapeau, assez coquin, et un par-dessus dont je pensais grand bien. Rencontre X devant la gare Saint-Lazare, qui essaya de me gâcher ma journée en essayant de me prouver qu'il manquait un bouton à l'échancrure de mon par-dessus. Il n'a tout de même pas osé attaquer mon chapeau. Peu de temps auparavant, rembarré de belle manière, une espèce de malotru qui faisait exprès de me marcher sur les pieds, je crois qu'il y avait un mouvement à la montée ou à la descente. C'est vrai, je ne le connaissais pas du tout, du tout, du tout. Je ne l'avais jamais vu. Et même au début, je ne sais pas, je le trouvais plutôt sympathique, moi. C'est vrai ? Grand, fort, bien découplé, vous savez. Un petit béret très saillant. Petite moustache à la Mussolini ou à l'Hitler, je ne me souviens plus, enfin. Garçon très fort, très viril. Viril, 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 viril. Comme Georges. Georges, la première fois qu'on m'a présenté, on m'a dit, tu vas voir, c'est fou ce qui peut être viril, ce garçon. Et c'était vrai. Et je n'avais rien fait du tout, et une méchanceté. Et alors, j'ai pris ça, j'aurais été méchant. Puis tout allait mal, ce jour-là, maman était malade, enfin, tout. Et tout ceci se passait dans un de ces immondes autobies qui s'emplissent de populus, précisément aux heures où je dois consentir à les utiliser. Botanique. Après avoir fait le poireau sous un tournesol merveilleusement épanoui, je me greffais sur une citrouille en route vers le champ Perret. Là, je déterre une courge dont la tige était montée en graines et le citron surmonté d'une capsule entourée d'une liane. Ce cornichon se met à enguirlander un navet qui lui piétinait ses plates-bandes et lui écrase ses oignons. Mais des dattes, fuyant une récolte de châtaignes et de marrons, il alla se planter en terrain vierge. Plus tard, je le revis devant la serre des banlieusards. Il envisageait une bouture de pois chiches en haut de sa corolle. Quel concombre! Ça faisait bien 20 et pourtant amener des gens. Dites, vous riez pas souvent? Quel âge que vous avez? Quel âge tu me donnes? Bah, vous avez pas l'air jeune, 30 ans? 15 de mieux. Oh, bah alors vous avez pas l'air trop vieux. Et tonton Gabriel? 32. Lui, il paraît plus. Ah, lui dis pas surtout, ça y ferait de la peine. Pourquoi ça? Parce qu'il pratique l'homosexualité. C'est que t'as été chercher ça? C'est le type qui disait ça à tonton Gabriel. Oui, le type qui m'a ramené. Il disait comme ça, le type, qu'on pouvait aller en tôle pour ça, pour l'homosexualité. Dites, hein, qu'est-ce que c'est? C'est pas vrai. Si, c'est vrai qu'il a dit ça. C'est pas ça ce que je veux dire. Ce que je veux dire, c'est que pour Gabriel, c'est pas vrai, ce que disait le type tout à l'heure. Qu'est-ce quoi, homosexuel? Dites, qu'est-ce que c'est? Qui se met du parfum? Bah voilà, t'as compris. Oh, bah alors, y a pas de quoi aller en prison. Bah bien sûr que non. Dites, vous l'êtes, vous, homosexuel? Non, mais est-ce que j'ai l'air d'une pédale? Ben non, puisque vous êtes chauffeur. Alors, tu vois... Ben, je vois rien du tout. Ah, j'ai quand même pas de faire un dessin. Vous dessinez bien. Si on descendait. Dites, pourquoi vous êtes pas marié? C'est la vie. Oui, mais pourquoi vous vous mariez pas? J'ai trouvé personne qui me plaise. Oh, vous, alors vous êtes marié à snob. Ah, c'est comme ça. Mais dis donc, toi, quand tu seras grande, est-ce que tu crois qu'il y aura tellement d'hommes que tu voudrais épouser? Minute, hein, de quoi qu'on cause, d'hommes ou de femmes? Eh ben, de femmes pour moi et d'hommes pour toi. Oui, ben, c'est pas comparable. T'as pas tort. Dites, vous, vous êtes un marrant. Vous savez jamais trop ce que vous pensez. Ça doit être épuisant. C'est pour ça que vous prenez si souvent l'air sérieux. Dites, est-ce que je vous plairais, moi? Toi, mais t'es qu'une môme. Bah quoi, il y a des filles qui se marient à 15 ans, à 14 même. Il y a des hommes qui aiment ça. Alors moi, je te plairais? Bien sûr que non.
drôle d'idée pour ton âge, tu sais. C'est vrai, ça. Je me demande même parfois où je vais les chercher. Ben, c'est pas moi qui pourrais te le dire. Dites, pourquoi qu'on dit des choses et puis qu'on dit pas d'autres? Mais si on disait pas ce qu'on a à dire, on se ferait pas comprendre. Oui, mais vous, vous dites toujours ce que vous avez à dire pour vous faire comprendre? On n'est pas forcé de dire tout ce qu'on dit, on pourrait dire autre chose. Bah quoi, répondez-moi donc. Ah, tu me fatigues les méninges, c'est pas des questions tout ça. Si, c'est des questions, mais c'est des questions que vous n'avez pas répondre. Bah j'ai peut-être pas trouvé à me marier, c'est tout, quoi. Vous savez, hein, toutes les femmes posent pas des questions comme moi. Toutes les femmes? Toutes les femmes? Non mais voyez-vous ça? Mais t'es qu'une mouflette. Dites donc, je suis formée. Oh ça va, hein, pas d'indécence. C'est pas indécent, c'est la vie. Bah et propre, la vie. Dites, la vie, vous devez la connaître. Il paraît que dans votre métier, on en voit de drôle. C'est que t'as encore été chercher ça, toi? J'ai lu ça dans le Sanctimontronnet du dimanche. Oui, un canard à la page, même pour la province. Avec les amours célèbres, l'astrologie, puis tout. Eh ben, il disait que les chauffeurs de taxi, ils envoyaient sous tous les aspects, dans tous les genres de la sexualité. À commencer par les clientes qui voulaient se payer en nature. Ça vous est arrivé souvent? Ça va, ça va, ça va. Oh, ça va, ça va, ça va. C'est tout ce que vous savez dire, vous. Vous devez être un refoulé. Ce qu'elle est emmerdante. Allez, quoi, râlez pas. Racontez-moi plutôt vos complexes. Qu'est-ce qu'il faut pas entendre? Dites, les femmes, ça vous fait peur, hein? Bon, allez, moi je redescends parce que j'ai le vertige. Pas devant tout ça, mais devant une môme comme toi. Allez, oh salut là là. Mon père était un tel don Juan. Il faisait sans arrêt la fête. Il n'a jamais su parfaitement, parmi de nombreuses conquêtes, qui ça pouvait être ma maman. Je suis née dans un chou, une nuit sur le carreau, parmi la laitue, le radis et le réfort, entre la Samaritaine et le Sébasto. Papa encaissa le coup du sort, car on a son orgueil dans la rue Montorgueil. J'ai toujours adoré l'école, celle qui se tient aux quatre vents, où le maître s'appelle Popol, on ne se met jamais en rang. On vous bat pas parce qu'on rigole. J'ai appris l'histoire en regardant le long des rues, la géographie en suivant les ruisseaux, l'histoire naturelle en ne cachant pas la vue. Je n'ai jamais eu de zéro, car on a son orgueil dans la rue Montorgueil. À Paris, il y a le bois de Vincennes, le bois de Boulogne, les abattoirs. Le long des quais, on se promène, le Père Lachaise, c'est le reposoir. Dans son lit se roule la Seine. J'aime les buts de Chaumont et j'aime la Tour Eiffel, la place de la Concorde et la place Clichy. J'aime les rues de Paris et je connais la plus belle. Je casse la gueule à qui me contredit, car on a son orgueil dans la rue Montorgueil. Les pauvres d'autrefois. À la suie! À la suie! Hurle un petit savoyard en crème de savon noir. Il a sa martre sur l'épaule, son soir sur le visage, sa caisse sur le derrière, ses gros le bas se déjeuner de poussière et sa confiance au cœur, sa grande confiance dans la vie. Il travaille, il a droit à deux sous, a de la fortune, a de la finance, il travaille plein de confiance, le con, le confiant petit savoyard. Quand j'ai dansé jusqu'à minuit, la cornemuse a mis ses bottes. Quand j'ai payé pour un whisky, le revolver a mis sa cape.
quand j'ai réclamé un taxi. Le réverbère a mis son col quand j'ai traversé tout Paris. La lune a mis sa veste blanche et quand je fus près de Neuilly, près de Neuilly, je mis mes jambes à mon cou, coucou, coucou, coucou. Monsieur promène dame fort jolie. Mort et la Seine, mort et Paris. La Concorde est lointaine, essayez hiéroglyphie. Mort et la Seine, mort et Paris. Plus loin le pont d'Iéna ne mène nulle part. C'est fini. Mort et la Seine, mort et Paris. Quelle meurtrière que je dis amis. Mort et la Seine, mort et Paris. Mais ce sont des haines, des jeux, des oublis. Mort et la Seine, mort et Paris. Mon amour, ma peine, il en faut mourir. Mort et la Seine, mort et Paris. La la la, la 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 la, la la la. Mort et la Seine, mort. Ma jeunesse est finie, ma jeunesse est partie. Je reste sur le cul avec 40 ans d'âge. J'ai pris le pucelage de la maturité. Me voilà qui grisonne, me voilà qui bedonne. Je tousse et je déconne déjà, déjà, déjà. Ah, quand j'étais jeune homme, que j'étais heureux. Comme un lézard au soleil, regardant mes orteils brunir au bord de l'eau et mon lapin serrage dresser son chapiteau. Les années comptaient peu, les jours étaient légers et toutes les nuits douces. Le ciel était bien bleu, les lunes étaient rondes, la neige était bien tiède, les blondes étaient blondes. J'avais une cravate en soie naturelle, le mollet fort agreste, le pied bon comme l'œil. Hey, mais maintenant, c'est bien, bien différent. Si je suis à bout de course, je dévale la pente, dies irae, dies illa, si qui boit d'astra. Mais comme ce farceur tombant d'un ascenseur disait aux spectateurs des différents étages qui le regardaient soir, jusqu'à présent, ma foi, ça ne va pas trop mal, j'espère fermement que ça continuera. Encore un peu, comme ça. Ainsi, malgré les ans, la ride et l'urinal, le bide et l'emphysème, la toux et un moral tant soit peu nostalgique, philosophiquement, je vieillis, essayant de jouir de mon reste. Sans feu et sans charbon, sans lard et sans lardon, sans œufs, sans cinéma, sans whisky, sans soda, sans beurre, sans taxi, sans thé ni chocolat, j'écris quelques poèmes qui valent, je l'espère, ceux que j'élaborais lorsque j'avais 20 ans. Je les signais d'ailleurs de la même façon, Q-U-E-N-E. A. U.
R-A-I, grec. Mon. Passez loin de l'horloge, elle mord, passez loin de l'horloge, y habite la mort. Les aiguilles qui tournent graveront vos soucis, les aiguilles qui tournent graveront vos ennuis, sur tous ces beaux visages qui sourient sans savoir, sur tous ces beaux visages se grave un désespoir. Passez loin de l'horloge, elle mord, passez loin de l'horloge, y habite la mort. Le pour et le contre. Un petit oiseau gris avec des manchettes chante. Miaou, miaou. Eh oui, c'était pas un oiseau, c'était un chat. Voilà ce que c'est que d'écrire trop vite. Quand on écrit trop vite, faut compter sur l'inspiration ou sur la chance. On peut très bien errer. Et pourtant, c'est pourtant là ce que je voulais dire. Ce petit oiseau gris avec des manchettes qui parlait chat. Bien sûr, je sais ce que tout cela veut dire, en dessous. Ça ne m'a pas empêché d'écrire ce poème. Attention, le mauvais exemple s'imite facilement. C'est encore mieux. Le goudron, on en met sur le sol pour le rendre élastique et des valdas au coin des rues pour permettre aux voitures de passer et que les piétons ne les écrasent pas. On sème du gravier dans le goudron quand il est encore mou et les gens pressés, les fameux piétons dont il est parlé ci-dessus, les gens pressés parfois, ils laissent l'empreinte de leurs pieds. Et plus tard, lorsqu'il pleut, une petite flaque d'eau se forme dans l'empreinte. Une très modeste marque, la puissance du rayonnement solaire finit par assécher avant que n'y poussent des nénuphars et que n'y coassent des crapauds. Au coin de la rue, inlassablement, jour et nuit, les pastilles Valda continuent à faire leur boulot. Un art poétique. Un poème, c'est bien peu de choses. À peine plus qu'un cyclone aux Antilles, qu'un typhon dans la mer de Chine, qu'un tremblement de terre à Formose. Une inondation du Yangtze-Kiang, ça vous noie 100 000 Chinois d'un coup, v'lo. Ça
Ça ne fait même pas le sujet d'un poème. Bien peu de choses. On s'amuse bien dans notre petit village. On va bâtir une nouvelle école. On va élire un nouveau maire. Échanger les jours de marché. On était au centre du monde. On se trouve maintenant près du fleuve océan qui ronge l'horizon. Bon, un poème, c'est bien peu de choses. Adieu, ma terre ronde. Adieu, mes arbres verts. Je m'en vais dans la tombe dire bonjour au vert. Tout poète à la ronde peut saboter un verre. Moi, j'éteins la calbombe et m'en vais boire un verre. Bien placé, bien choisi, quelques mots font une poésie. Les mots, il suffit qu'on les aime pour écrire un poème. On ne sait pas toujours ce qu'on dit lorsque naît la poésie. Faut ensuite rechercher le thème pour intituler le poème. Mais d'autres fois, on pleure, on rit, en écrivant la poésie. Ça a toujours quelque chose d'extrême, un poème. Bon Dieu, que j'ai envie d'écrire un petit poème. Tiens, en voilà justement un qui passe. Petit, viens ici que je t'enfile sur le fil du collier de mes autres poèmes. Viens ici que je t'entube dans le comprimé de mes œuvres complètes. Viens ici que je t'en papaouette et que je t'en rime et que je t'en rythme et que je t'en lire et que je t'en pégase et que je t'en verse et que je t'en prononce. Quand les poètes s'ennuient, alors il leur arrive de prendre une plume et d'écrire un poème. On comprend dans ces conditions que sa barbe peut quelquefois la peau pour un art poétique. Ce soir, si j'écrivais un poème pour la postérité, fichtre la belle idée, je me sens sûre de moi, j'y vais. Et à la postérité, j'y dis merde et remerde et re-remerde. Drôlement fatée la postérité qui attendait son poème. Drôlement fatée la postérité qui attendait son poème. Amen. Prenez un mot, prenez-en deux, faites-les cuire comme des œufs. Prenez un petit bout de sens, puis un grand morceau d'innocence. Faites chauffer un petit feu au petit feu de la technique. Versez la sauce énigmatique. Saupoudrez de quelques étoiles, poivrez, et puis mettez les voiles. Vous voulez voir venir? À écrire? Vraiment à écrire? Encore l'art pot. C'est mon pot, mon poème que je veux éditer. Ah, je l'ai, mon popo, mon pommier. Oui, mon pot, mon poème, c'est à propos d'un pommier.
Ah, je l'ai, mon popo, mon pommier. Il donne des poèmes. Mon popo, mon pommier. C'est pour ça que je l'ai. La popo, mon pommier. Je la sucre et j'y mets de la crème. Sur la peau, la popo, mon pommier. Et ça vaut bien le poème que je vais éditer. Un train qui siffle dans la nuit, c'est un sujet de poème. Un train qui siffle en bohème, c'est là le sujet d'un poème. Un train qui siffle mélodieusement, c'est pour une ode. Un train qui siffle comme un sansonnet, c'est bien un sujet de sonnet. Et un train qui siffle comme un hérisson, ça fait tout un poème épique. Seul un train sifflant dans la nuit fait un sujet de poème.